Abi günaydın. Günaydın. İyi uyudun mu? İyi sayılır. Günaydın. Abi Nurten Hanım sana bir kahvaltı hazırladı ki. Masada kuş sütü eksik diyen, aha bak sofranın akciğer filmini çeksin. Ama Adem papatya çayı eksik. Ne olacak Nurten Hanım ya? Bir koşu gidip alırım. Yeter ki Cihangir abime iyi uyusun. Abla ya. Benim odamdaki resmi ne zaman yaptırmıştık hatırlıyor musun? Uyuduğun odayı diyorsun değil mi abi? 1,5 yıl olmuştur. Ora eski ev oluyor değil mi? Çocukluk gibisi yok Adem. Cihangir eski evimize benzesin diye çizdirdi o resmi. Şiir yazacak adam. Vallahi şaşırmıyorum. Adem, Buyur abi. sana bir şey soracağım. Tabii. Sen bu adamı hatırlarsın. Şu fotoğraftaki. Hangisini abi? Kaç tane var? Yok, başka da çıkacak diye işittim. Neyse bu İlhan Bey'in yanında görürdüm ben bunu. Babamla. He. Yani değişik bir adamdı böyle sarı sarı giyinip gelirdi ha böyle. Tamam. Kaan çıktı mı? Çıkmıştır abi. Avukat ilgileniyordu. Sen burada yumurtaya avukat ilgilensin öyle mi? Çok rica ederim abi. Şu gördüğün yumurta, serbest gezen koy tavuğundan çıkan hür yumurta. Espriliyim ama değil mi? Harika. Çok komik. Sağ ol abi.